Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yom, zoo siab uas nej rov qab los saib kuv li video yom. Ces hnub no kuv yuav tsis yog los ntaus nkauj rau peb mloog na yom, tiam sis kuv yuav los qhia peb tias yuav ua li cas thiaj ntaus tau nkauj li ntawd no na yom. Tej zaum nej ib txhia nej pom peb ntaus nkauj lossis pom lwm tus ntaus tej zaum nej nyiam nyiam tab sis nej tsis paub tias yuav pib li cas, yuav ua li cas na yom. Ces hnub no ces kuv yuav qhia peb tias thawj thawj tus uas tsis tau ntaus dua yuav pib li cas ntaus li cas mus thiaj li ntaus tau yom. Ces ntawm no ces kuj yog qhov chaw kuv muag kuv cov keyboard organ no na yom. Yog tias nej leej twg xav yuav ib lub coj los rau yus xyaum los yog coj los ntaus rau sawv daws hu nkauj no ces nej hais rau kuv ces kuv mam li xa tuaj rau nej los tau, ho yog nej tuaj rau ntawm no los tuaj rau ntawm Hà Nội yom, ces kuv nyob ntawm Hà Nội. Tsis yog tias kuv yuav ua ib zaj no xwb, kuv tseem ua ntau ntau zaj, ntawm no yog thaum pib mus txog rau thaum txawj txawj na yom. Ces tam sim no ces tseem yog thawj thawj zaj video pib xwb ces kuv tseem ua ntau ntau zaj video rau tom qab ntxiv mus. Yog tias koj muaj organ no ces lossis piano no ces koj muab koj lub los tso ntawd ces koj pib xyaum yom. Ces ua ntej nej yuav xyaum mus ntaus organ, ntaus piano, ntaus lwm yam los yeej yuav tsum xyaum ib yam nkaus li ntawd. Nej yuav tsum paub tias cov nplaim no nws yog li cas thiab cov suab nws yog li cas na yom. Ces yuav tsum xyaum kom paub txog cov no ces thiaj li mam ntaus tau na yom. Ces ua ntej ces nej yuav tsum paub txog ntawm no nws muaj xya tus nplaim, yog li no: do, re, mi, fa, sol, la, si, do. No ces do no ces nws rov qab zoo ib yam pem no ces tso tias xya tus xwb yom: do, re, mi, fa, sol, la, si, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, muaj xya tus xwb puas yog? Ces xya tus no ces ntawm nram qab no kuj yog xya tus ib yam nkaus thiab, ntawm no kuj yog xya tus ib yam nkaus thiab, ntawm no ces yog tus do lawm thiab yom. Ces nws muaj ntau ntau tus do, ntau ntau tus re, ntau ntau tus la nyob hauv yom. Tiam sis mas ib tug nws, tus ntawm no ces nrov laus dua, tus no nrov soob dua, tus no nrov soob dua thiab li xwb, ntawd xwb. Tiam sis yuav ua cas kom yus paub tias tus do nyob qhov twg, tus re nyob qhov twg, tus la nyob qhov twg no ces yuav tsum cim kom tau cov nplaim ntawm no yom. Nws muaj ob tus dub ne, peb tus dub ne, ob tus dub ne, peb tus dub ne, ob tus dub ne yom. Thaum nej paub tias cov dub nws nyob li ntawd no ces tus do nws nyob ua ntej ntawm tus dub, ob tus dub ua ntej thawj thawj tus na yom, tus ua ntej ntawm tus dub no ntsia no ces yus paub tias nyob ntawm no no xwb mas yom. Nej cov tsis tau kawm dua ces nej saib li no xwb ces kom cim tau tias do nyob qhov no, do nyob qhov no xwb ces tau. Tus no yog do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Cov no ces do hu li ntawd yom. Cov dub saum no yog hu li cas? Tus ntawm no ces, tus hauv no ces yog do puas yog, tiam sis tus dub nyob saum no ces hu ua do thaj. Tus ntawm no re, tus saum no ces re thaj. Mi thaj ces nws yog tus fa no xwb, tiam sis mas ces tus hu ua fa no xwb yom. Ces mi thaj ces nws ces yog fa xwb tiag tiag ces hu li ntawd xwb yom. Tus fa no ces fa thaj yog tus saum no, sol thaj yog tus no, la thaj yog tus no, si ces nws tsis muaj thaj yom, si thaj ces nws yog do xwb li ntawd yom. Ho yog tias nws muaj ob lub npe hu yom, ces hu pem no tuaj ces hu thaj, yog tias hu nram no rov qab los no ces hu ua zav no na. Piv xam tias tus no yog do puas yog, tus no yog si, pas tas mas si mas nws tsis muaj si thaj puas yog, muab tus do ua si thaj lawm. Tam sim no mas tus no ho yog si zav, tus no yog si zav hu rov qab nram no los si zav ne. Tus no yog la, tus no yog la zav, tus no yog sol zav, tus no yog fa, fa zav nyob qhov twg fa tsis muaj ces muab tus mi no fa zav yom. Li ntawd xwb. Ho yog tus no yog mi, saum no yog mi zav. Thaum nej paub tias yog li ntawd no ces yuav pib xyaum yus cov ntiv tes mus. Yuav tsum xyaum kom yus cov ntiv tes mus tau zoo zoo thiab yus nco thiab yuav paub tias la nyob qhov twg, re nyob qhov twg, do nyob qhov twg. Piv xam tias no ces paub tias tus no yog mi, tsis yog tias do re mi, tsis yog tias koj suav ib tug zus tuaj koj thiaj paub tus no yog mi. Koj yuav tsum nco kom tau. Ntsia xwb koj yeej paub lawm, tus no yog la, tus no yog fa, tus no yog re. Li no ces thaum koj nco tau ces koj mloog lawv, koj tsis tas ntsia no koj hnov lawv ntaus xwb los koj yeej paub tias tus no yog la, tus no yog re no. Mloog xwb ces yus yeej paub lawm ces thaum ntawd yus thiaj paub tso cov hợp âm. Tiam sis yuav ua cas kom yus paub tias yus thiaj mus mloog tau thiab yus thiaj li yuav mus nco tau no ces yuav tsum xyaum mus xyov los xyaum mus xyov los ib ntu sij hawm thiab no yus thiaj li nco tau thiab na yom. Ces ua ntej nej cov nyuam qhuav pib ces nej yuav tsum tso kom yog yog ntiv tes rau saum no na. Tso cov ntiv tes kom me ntsis nkhaus tsawv nkhaus tsawv li no na yom. Txhob tias tso ncaj ncaj li no, tso kom nkhaus tsawv tsawv no. Thaum ntaus nkauj ces yeej ntaus ntaus li ntawd xwb. Ces ua ntej ces nej yuav tsum tso nej cov ntiv tes kom nws me ntsis nkhaus tsis tsawv li no na yom. Ces thaum ntaus nkauj ces thiaj li ntaus tau ntiv tes zoo saib thiab thiaj ntaus tau zoo na yom. Ntaus li ntawd xwb ces ua ntej yuav xyaum nej cov ntiv tes ces tso ib tug ntiv tes rau ib tug nplaim na. Tus no yog ib tug nplaim, ib tug nplaim, ib tug ntiv tes, tsis yog tias tso li no na yom, tso kom yog yog ib tug nplaim ib tug ntiv tes ces ib yam no, do re mi fa sol fa mi re do. Tau li no puas yog? Thaum tau li no ces xyaum mus xyaum los, re mi fa sol fa mi re do no ces ntaus mus ntaus los ntaus mus ntaus los no thaum koj tau tias swm swm lawm ces koj mam li hloov lwm yam na yom. Thiab nco ntsoov hais tias koj yuav tsum ntaus kom nws sib haum, txhob tias ntaus nws ntaus mus li ntawd tsis yog na yom, koj yuav tsum ntaus kom nws sib sib haum, qeeb no ces qeeb yam nkaus, nrawm li cas ces yuav tsum nrawm li ntawd, yuav tsum ib yam no, lub nyim nws kom mus yog yog, do re mi fa sol fa mi re do. Yog koj xav ntaus nrawm dua no ces koj mam li ntaus nrawm xwb. Ho thaum koj xaus tau sab xis lawm ces mus xyaum sab laug, sab laug kuj xyaum ib yam nkaus li ntawd na. Tsib tug nplaim rau tsib tug ntiv tes thiab na. Ib yam li kuv tso tom no yom. Thaum tau ces mus mus los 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 los, mus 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 los los mus mus los los kom swm swm, tau cov no sib sib, yus sib sib haum lawm na yom, mus tau nrov sib sib luag sib sib haum, ces thaum ntawd ces muaj ob sab tes ua ke na yom. Thaum nej xyaum na yom, nej nco ntsoov suav nrog thiab na yom, suav nrog, yus hais nrog thiab na yom, yus hais nrog thiab kom yus thiaj li nco hais tias koj xyaum es koj tsis hais nrog ces tej thaum tseem koj tsis nco na yom, koj yuav tsum xyaum kom yus nco tau ib yam no yom. Do re mi fa sol la si do si la sol fa mi re do. Thaum pom tias tau zoo lawm no ces mus nrhiav lub suab nruas na, nrhiav lub suab nruas coj los tso ntaus rawm. Mus nrhiav lub suab nruas ib yam li mus hauv lub dance kuj tau yom. Thaum mus nrhiav tau lub suab nruas li no ces thaum mus hauv no ces mus nrhiav seb koj xaiv lub twg yom. Ces siv lub disco no los kuj tau na, disco los kuj tau. Ho yog tias muab hais los ces nej siv disco los sis polka, cov nws nrov kom nrov sib sib haum li no ne. Poog tshab poog tshab poog xwb ces nws zoo rau yus xyaum na. Thaum uas tau li no ces kho kom tus tempo nws, nias tus tempo qhov qeeb thiab nrawm na yom. Ces kom nws los yog li 90 tej ntawd xwb yom. Do re mi fa sol. Thaum tau li ntawd ces pib xyaum ne. Pib xyaum na, tso nias lub start stop no kom pib xyaum ne. No puas yog? Thaum uas tau li no ces mus nrawm dua na. Qhov no mas yog lub note đen na yom, lub note đen ces thiaj li do re mi fa sol. Ces yus ntaus kom nrog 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 lub no xwb ces qhov no ces yus mus ntaus kom lub nrawm dua na, lub no khiav ib zaug ces yus twb ntaus ob lub nplaim lawm na, yus ntaus nrawm li. Lub nrawm puas yog pas tag na? Lub qeeb puas yog? Lub nrawm dua ne, ntaus na. Ntaus lub nrawm dua thiab na. Nws nrawm ib npaug ntxiv lub ua ntej yog thawj thawj lub ne, thawj thawj lub mas ib yam no puas yog? No mas nws qeeb ne, lub nrawm ib npaug ntxiv ne. No puas yog? no puas yog? Thaum koj ntaus tau taub hau sab no ces koj ho mus ntaus sab laug thiab ib yam nkaus thiab. Mus tso lub sub nruas ntaus na. Ntaus nrawm na. Tau puas yog? Thaum tau ces ob sab tes ntaus ua ke na yom. Ces ob sab tes ntaus ua ke ces thaum ntaus nrog lub sub nruas kom ntaus tau tau sib haum lawm ces nyiam ntaus nrawm dua no ces koj mus tso lub change tempo kom nws mus nrawm dua. Ces thaum ntawd ces nws nrawm dua rau koj nyeem ntaus nrawm ces nyob ntawm yus xwb, nrawm yus ntaus tau li cas ces tso li ntawd xwb yom. Tsis tas yuav mus tso nws nrawm dhau thiab, ua yus ntaus yus kev dhau thiab yom. Ntaus raws li yus ntaus tau xwb. Thaum nej xyaum tau li, thaum nej xyaum tau mus tau tsib tus nplaim no na yom, ib ob peb plaub tsib no rov qab los xwb puas yog? Zaum no ho mus deb dua ne. Lub no ho mus tias chạy ngam no yom, chạy ngam đô trưởng. Đô rê mi fa son la si đô si la so fa mi rê đô. Rồi, bắt đầu này. Pib ne, ib ob peb, thaum txog ntawm tus peb no ces pas tas mas tso ib yam nkaus no puas yog? Ib ob peb no tag no mas chaw tes hauv qab no, nram qab no. Mus mus los los no xwb puas yog? No xwb, mus mus los los li no xwb. Thaum tau li no ces sab laug los kuj ib yam nkaus, sab laug mus no ces yog sab xis los, sab xis los no ces yog sab laug mus, puas yog? Sab xis yuav ob txhais tes, yog no, sab xis mus no ces đô rê mi, tag peb tes tes hloov no puas yog? Mus nram no, tiam sis mas sab laug no ces nws ho yog đô rê mi, ib yam sab xis mas đô rê mi fa no mas nws no puas yog? Son la si đô mam li ntawd puas yog? Tiam sis mas sab no ho yog đô rê mi fa son, tag no tsib tus ntiv tes mas los nws no. Thaum uas koj xyaum tau mus txog nram tus đô no na yom, ces koj mam li tso lub sub nruas, koj ntaus raws ne, tso lub sub nruas. Tau no ces ntaus ob sab tes ua ke ne. Puas yog? Thaum yus ntaus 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 tau ces ntaus nrawm dua thiab no yom. Thaum yus ntaus tau ces yus ho ntaus nrawm dua ne, mus nrawm dua ib npaug ne. Yus nyiam ntaus nrawm dua li cas ces nyob ntawm yus mam li ntxiv kom nws nrawm dua thiab, yus ntaus kom yus swm cov nplaim no xwb no yom. Thaum koj swm swm no ces koj thiaj li ntaus tau nkauj na. Tsis yog tias kuv yuav ua ib zaj no xwb, kuv tseem ua ntau ntau zaj, ntawm no yog thaum pib mus txog rau thaum txawj txawj na yom. Ces tseem thawj thawj zaj video pib xwb ces kuv tseem ua ntau ntau zaj video rau tom qab ntxiv.